Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un feliz tardi na tur nos oyente, televidente esnan cu ta sigui e programa di deporte aki tur dia di siman for di djaluna te cu djabierne. Cabe nos nan ta haña informacion di deporte tanto local y tambe como internacional. Shownan feliz. Awe ta djarason amo, djarason dia di comparaton ta sinta den balcon ta laba su cason pe haña djarason. Asina nos ta un saludo pa Feliciano Piloto, pa Erika Mercera, Boris tras di e konopinan tambe manera custumber y tur cos ta cla tambe pa nos ranca sali cu nos noticianan di deporte. Awe tambe shownan. Ki rato nos ta abri e liñanan pa asina cu nos bay wak bo tin chance di yama, duna bo nomber, e score pa loke ta e wega djawe nochi di kaya kuater pa bo por gana un galiña. Esai galiñanan di tur djasabra asina ey, obsequio di Deporte mi 94.7. Keda pendiente pa e parti ey. Djis aki rato nos ta Habri nos liñanan pa e parti ei. Nos ta ranka sali nos notisianan di deporte. Esunnan ka resaltá mas tantu ta ku interesante ta ku den e Bonaire Wolfpack Baseball Foundation nan ta kontentu. Hendenan di Wolfpack Baseball Foundation aki ta hopi kontentu pasobra nan a logra firma òf nan a logra un beka pa E di sinku atleta pa por bai studia na Merka i hasi tambe deporte ku nan ta gusta un mundu. Esaki ta e di sinku atleta ku nan e organisashon, e foundation ta logra. Nan a logra un di kuater tambe poko dia ei. Ora ku nan tin esun di sinku anto e ta bisa lo siguiente manera ya ta konosí kaba Bonaire Wolfpack Baseball Foundation tabata instrumental den kresementu di e deporte di beisbòl aki na Boneiru, dunando muchanan e oportunidat di sera konosí ku e deporte i tambe praktiká e deporte di beisbòl. Bonaire. Wolfpack Baseball Foundation ta para pa mas tantu mucha hasi deporte di beisbòl i asina trata na tene e muchanan mas tantu posibel riba e kaminda positivo i alabes duna nan e oportunidat na esnan ku sufisiente talento di por sea firma pa bira profeshonal òf tambe bira atletanan studiante na kualke parti di mundu, pero espesialmente na Merka, kaminda e pelotero por bishitá su skol i alabes praktiká e deporte ku e stima na nivel mas altu, kual ta beisbòl. Esaki por hasi tambe ku despues e pelotero aki por sigui pa nivelnan mas haltu òf despues ku su diploma den man bira un ambiente ku su kapasidatnan pa kontribuí den e komunidat bonoriano. Ku hopi orguyo Bonaire Wolfpack Baseball Foundation kier anunsiá ku e pelotero Izar Zaragoza a bira e di sinku pelotero di e organisashon ku a logra haña beka pa bira atleta studiante na Harrison Chiloé Baptist TKA Academy na Seymour, Tennessee. Izar lo biaha djabièrnè aki pa Merka, pa asina e por establesé su mes i kuminsá ku su reto nobo eskolar pero tambe deportivo. Konhuntamente e organisashon di beisbòl Wolfpack Foundation ku CEO 58 ta hopi orguyoso ku nan di sinku logro aki huntu i ta para habrí ku e meta pa por yuda tur hóben bonoriano ku ta praktiká e deporte di beisbòl pa duna nan un oportunidat sin importá organisashon teniendo e hóben su futuro i desaroyo komo e meta prinsipal. Bonaire Wolf Pack Baseball Foundation bia mas kier a gradisí CEO 58 di Aruba pa nan intermediashon i ayudo. Den e kaso aki un danki tambe na e coaching staff, staffnan ku a traha ku Izar den su totalidat i tambe otro organisashonnan ku tambe a kontribuí na desaroyo di Izar di un òf otro manera. Bonaire Wolfpack Baseball Foundation ta felisitá Izar un bia mas ku e logro aki i ta dese'é tur klase di éksito i perseveransia. Nos tin sigur ku e lo saka kara di Boneiru i Bonaire Wolfpack Baseball Foundation durante su reto nobo. Un sigur klase di éksito pa Izar Zaragoza ku e logro aki i sigur sigur ku e lo bai hasi su bèst tantu den e parti eskolar i tambe den e parti di e deporte ku e ta gusta ku ta beisbòl. I mañana nos tende ku Izar Izar Zaragoza ta wòrdu yamá pa kualke un di e ekiponan grandi di Grandes Ligas ei i asina marka historia tambe pa un di e peloteronan salí for di Boneiru nos por mir'é un aden Grandes Liga. Un pabien na henter e organisashon di Bonaire Wolfpack Baseball Foundation ku e gran trabounan ku nan a bin ta hasi pa e muchanan den e ramo di e deporte di beisbòl. Korekto. Ayera tambe tabata tin, nos a ripará ku tabata tin premiashon tambe, e diferente premionan ku a wòrdu partí pa e parti di beisbòl di dòbel A i e premiashon a tuma lugá ayera kaminda ku e nan a saka e mihó pitcher di e kampionato ta Jefferson Rilum di Bonaire Angel tabata e mihó pitcher, e mihó batedor tabata Gijs Mercera di The Brothers i MVP di henter e torneo tabata Gerson Rosalina di The Brothers. E subkampeon manera tur hende sa tabata Stars Legends i e kampionnan tabata The Brothers. E organisashon ta yama tur hendenan un bia mas danki pa e esfuerso Na tur e ekiponan ku a partisipá i tur loke ku nan a duna pa loke beisbòl dòbel A a resultá e aña aki. I tambe atrobe gradisiendo tur e kuerpo di umpire-nan tantu Boneiru, Kòrsou i Aruba ku a duna nan aporte den esaki. Tremendo parti, un par di premio masha bunito mes. A wòrdu partí ayera e awardsnan hopi great, hopi nèchi, ta algun rekuerdonan masha bunita mes ku e tantu e MVP i e ekiponan, hungadornan, mihó batedó, mihó pitcher, tur a haña ayera. Kos ei nan ta but'el e warda, nan ta keda kuné, keda kòrda riba dje. Completo, ward'é un bon caminda den wandmeubel na cas, corda dal pasa un paña riba dje limpi'é pa e keda lombro, pasobra tin bia bo ta haña trofeonan ora bo bai wak nan. Nechi si, nan bo ta corda cu hende a bira campeon un dia, bo ta corda cu el a gana su, con ta bisa, el a haña su premio di MVP, pero e trofeo mes a perde color, ke men corda cuida nan nechi. Ku ta kuida nan nèchi. Esei ta di parti di Federashon di Beisbòl i Sòftbòl di Boneiru. Ayera parti e premionan ku nan tabata tin. Pasando serka e nos bai wak kiko nos tin akinan. Ayera tambe segun mi ta ayera laga nos wak sigur no. Paso nos a pasa un rato pa e futbol di damas tambe. Futbol di damas, e seleccion di damas di U dieskuater a biaha pa Trinidad. Si mi na Trinidad nan a bai no. Trinidad and Tobago, corecto. Nan a sali. Ayera nos a menciona nomber di tur e hungadornan cu a cay den e seleccion di U dieskuater di damas. E. FFB ta informá, Parti di e delegashon di nos selekshon di damas U 14 a sali for di Aeropuerto Internashonal Flamingo di Boneiru pa Trinidad and Tobago pa e kampeonato di Caribbean Football Union na e Challenge Serie. E muchanan nos selekshon lo hunga e siguiente weganan ku ta dia diesinku di ougùstùs ku ta djabièrnè e selekshon di Boneiru ta topa Dominica. Dia diesshete di ougùstùs nan ta topa Sint Lucia i dia 18 di ougùstùs nan ta topa ku US Virgin Island i tambe dia 19 di ougùstùs nan ta topa ku Sint Kitts and Nevis. For di FFB nan ta deseá nan hopi éksito pa e selekshon di dama U 14 na e kampeonato di Caribbean Football Union Challenge Serie. Di nos parti di Bos di Boneiru tambe nos ta un klase di éksito na e damanan aki, e damitanan aki ku ta bai representá Boneiru den e torneo di Caribbean F Football Union Challenge Serie aya na Trinidad and Tobago. Ban muchanan, bosan por i bosan por Demostrá ku bosan por i usa tur e eksperensianan aki pa bosan por krese den e deporte di futbòl tambe, futbòl di dama ku ta kresiendo mundialmente tambe, kaminda FIFA ta pone hopi atenshon na esaki. Nos wak nos por purba tòg di bolbe pasa riba e nòmbernan pa loke ta trata e muchanan ku ta den e selekshon di. Di U 14 aki ayera nos a hañ'ele, nos ta wak, nos wak ku nos por bolbe pasa rápidamente riba nan. Ta great pa bo sa ta ken ta e muchanan ku a partisipá. Nos tin Lina Vizey ta un di esunnan ku a partisipá. Mi ta kere den futuro lo ta bon pa FFB ora ke saka e nòmber dje hungadornan buta nan tras laga bisa si ta keeper nan ta, si ta delantero, kuantu aña nan tin, tur eseinan lo ta algu great bo sa. Nos tin Lina Vizey ta un di e sunan ku ta forma parti di e selekshon huntu ku Windriona Fiorentina, Lois Quilt, Lois Schult, Uniqua D'Agosta Gomez, Alicia Trinidad, Divangely Lindenborg, esun ku nos a mira akinan ku ta ku nos fácil nòmber ta un poko Shukli Peters, Shakli Peters, nos menshona, spera ku nos a menshon'é por, Juliandra Yanga, Angie Beaumont, Elvie Bos, Charizien Frey, Luna van Rijn. Fien van der Es, Divianelli Cecilia, Isabella Prado, Catou Opgenoort y Nigeli Yanga. Esey ta e seleccion di e damitanan, e nombernan cu a wordo yama pa seleccion. Nan ta na a bay Trinidad y caba men preparando pa djabierde nan prome wega contra Dominica. Prome victoria ta bin pa Boneiru sigur pasobra mi tin hopi confiansa den e muchanan aki. Asina ey. Nos wak esey ta di parti di futbol di damas. Nos tin mas informacion cu ta drenta cerca nos. Nos mira kico ta e otro informacionnan cu ta drenta cerca nos aki nana ta. Nos tin tambe informacion cu nos ta maneha aki tambe. Nos pasa over prome ke parti di awe e e Boris con nos ta? Boris ta cla? Boris tu cos ta cla? Para keto awe ta inicio di caya cuater E kuater miyon ekiponan di Boneiru ta bai batayá ku otro den e kaya kuater aki pa nos saka e dosnan pa bai final pa wak ken ta bira kampion di Boneiru. Anto djis ki ratu nos ta abri nos liña pasobra nos ta bai rifa un bo tin chèns di gana si bo tin e skor korekto. Pa loke ta trata e wega djawe nochi, bo por gana un galiña pa bo bai tum'é. Le djasabra, bo mes sa ta na una. Úniko kaminda ku nan tin galiña ta einan bo tin bai tum'é. Bo sa ta na una den e bario di Terra Kòrá kompleto. Einan djis ke nos ta tuma e nòmbernan i e skornan, anto esun ku tin e skor korekto por gana e galiña. Pe bo bai tuma su galiña. Esaki ta opsekio di Deporte Mi 94. Aki na Bos di Boneiru. Shona, awe nochi Kaya Kuater ta ranka sali ku e dos ekiponan ku mas tabata ta den spotlight e ultimo dianan pa motibu ku nan a agrega un kantidat di hungador for di nos hermana isla Kòrsou ku lo ta bai reforsá nan pa den Kaya Kuater rumbo pa nan bai titulá kampion. Awe ta Atlétiko Flamingo enfrentando E hulknan di Antriol ku ta Vitesse, un saludo pa Tio Pepe. I dam un saludo pa Max Sumter, awe kos ta kayente aya den bario di Rincon. Ora ku kaya kuater ranka sali ku e dos ekiponan aki, Station Antonio Trinidad ta bai templa awe nochi pasobra e ta bai yena. Shownan bati ban stadion awe pa nos ban mira e wega aki pasobra ta yen kos ta tin papia. Ku si a buska un adornan di Kòrsou i kos i por o no por, hey, nan tei kaba nan a train ku ekiponan, anto awe ta nochi nan tin ku bai demostrá. E ta great! Nèt e number dos di kaya seis ku e number tres di kaya seis ta sali topa otro we, anto ta nan dos tabata den spotlight. Masha kontento mes. Bo tin mag di yama nos. Bo tin mag di yama nos duna bo komentario kon bo ta mira wega awe anto asin'ey kiko bo por verwagt awe nochi di e dos ekiponan aki of ki bo ta verwagt di kaya kuater mes ta bai sosode rumannan. Kaya kuater awe nochi diestres pero prome ke esey laga nos djis bisa bo algu tambe awe den Rincon tin mas koson. Awe den Rincon tin tambe e famoso Back to School Bash. Awe ta den e bario di Rincon e ta. Shonnan na hiba bo yunan, tur mayornan di di Rincon hiba bo yunan na e, segun mi ta na e sporthal nos a comprende ta tuma luga. Hiba e bo yunan ayanan, nan tin chèns di dibertí den bònzer, awa, bula, ba, landa, hasi tur e kosnan den bònzer i tambe nan tin chèns di gana premionan pa e parti eskolar. Esei ta Back to School Bash. Anto djis den su banda e ban na Stadion Antonio Trinidad, ei e show di futbòl ta ora ku Atletico Flamingo Topa ku Vitesse ocho or djanochi awor kita ashonan. Kon abo lo bai mira of kon bo ta mira e e dos ekiponan aki den kaya kuater? Abo ku ta fanatiko di Vitesse, abo ku ta fanatiko di Flamingo. Awe nochi bosan dos ta bai topa otro, kon bosan ta mira bosnan ekipo den kaya kuater? Bo por yama nos na shete unu shete ocho dos shete tres, ato bo por duna bo skor korekto. tambe ku bo ta kere e score ku e wega ta bai sali awe nochi, anto bo tin chèns di gana un galiña! E e, un galiña hente hente! Pa bo bai tum'el djasabra, bo mester na unda. Nos wak ku nos ta bèn yama. E liña ta abrí? Si e liña ta la abrí shownan, yama duna nos e score ku abo ta kere ku e wega i ta bai sali awe, anto bo tin chèns di gana un galiña pa e pa djasabra awo. Nos wak aki nana, informashon ku nos por duna bo di parti di un di e ekiponan, laga bo esaki. Un saludo pa nos amigo Brucho Reynes aya na Kòrsou. Vitesse ta e ekipo ku mas yu di Kòrsou. E ekipo di Vitesse ta e ekipo ku mas futbolista yu di Kòrsou den nan organisashon. Esaki ta e loke e informashon ku ta bisa nos. Nos wak nos tin un yamada ta bai drenta. Boris, bo mester ku e pèn ku papel den banda ei pa nos. Nos tin un yamada, yamada, felis tardi bo ta den aire. Bon tardi Renny, mi kere duna e pronóstiko no. Mi ta kere e wega ta bai sali dos dos, un empate na dos. Un empate na dos, bo nomber? Si, Dennis Yanga. Dennis Yanga, Dennis Yanga su pronóstiko ta dos dos. Esei ta e promé yamada ku a drenta pa duna e skor djawe nochi, Dennis Yanga, un empate dos dos. Sigui nos, si nos sigui lesa e informashon ku nos tin aki, Vitesse a yega play-off semifinal di futbòl FFB na Boneiru kedando na di dos puesto despues di play-off di kaya seis. E ekipo bèrdè ku blanku di bario di Antriol lo mira akshon riba e promé fecha di kaya kuater awe djarason diestres di ougùstùs enfrentando ekipo di Atlético Flamingo. E ekipo ta di Vitesse ta dirigí pa Cedro Wever, ta konta ku 14 hungadó ku a mira akshon den futbòl na Kòrsou promé di hunga na e isla di Flamingo. 14 hungadó ka militá den futbòl na Kòrsou. Entre esakinan tin kuater ku lo bai hasi nan debut ku ekipo den kaya kuater. Ta trata akinan di e defensor Andrew Stokkel, e mediokampista Quinton Messi Cristina, i e atakantenan Shurwendel Pito Roosje i Jurensly Enchi Martina. Miéntras ku e otro diesnan ku ya ta konosí ku Vitesse ta Christopher Papa Isenia ku den pasado tambe hunga na Kòrsou, Nigel Valorian ku a debutá den kampionato e aña aki, Alric Peng Peng Pantoflea tambe a debutá den kampionato e aña aki. Laga nos wak nos tin un yamada, yamada bo ta den aire. Alo, bon tardi. Bon tardi. E score ta tres pa unu pa Flamingo. Tres pa unu pa Flamingo. Bo nomber? Jeffrey Skerton. Jeffrey Skerton. Kapital di Tera Kòrá. Kapital di Tera Kòrá. Tres pa unu pa Flamingo, no? Si, si, si. Ok. Di dos yamada ta un viktoria pa Flamingo awenochi di tres pa unu. Otro djomadornan ku a yega i militá den futbòl na Kòrsou ta Sigreal Burnett, Julivien Sprockel, D'Angelo Pancho Fleck, Damascus. Nos tin otro yamada, yamada bo ta den aire, score por fabor. Flamingo, tres dos. Flamingo, tres dos. Bo nomber? Signaldo. Signaldo Rafaela. Korekto, Signaldo Rafaela ta duna su score di tres pa dos pa Flamingo. Bon, bo tin chance di gana un galiña. Si bo score ta bon, Ke men wak den bol di kristal pa bo duna e skor korekto pa bo por gana bo galiña pa bo bai tum'el djasabra den e bario di Tera Kòrou. Nos tin tambe Yannick Beckman, tambe ka militá den futbòl na Kòrsou, Shiudwenvly Lak, Christopher Batata Marta, el a yega hunga den Juventus kinan tambe, Batata Marton, el a hunga na Kòrsou ayá. Anto ku Jervin Coffie. Tambe ta forma parti di ekipo di Vitesse den e loke nos ta yama e hungadornan di Kòrsou. Nan ta bisa nan yunan di Kòrsou, pero nos ta bisa e hungadornan di Kòrsou ta militá den Vitesse. Ke men kos ta interesante awe, ora nos a papia di selekshon di Kòrsou, ata selekshon di Kòrsou bisti na bèrdè ku blanku, men ko ku hùlke. Un saludo pa Tio Pepe un bia mas. Sine, nan ta bai topa e un ekipo di Atletico Flamingo. Den Atletico Flamingo tambe tin yu Kòrsou. Nan manda buska un kandidat i nan tambe nos mira ku nos por haña e nòmbernan. No, no sei nan nos no haña nan pa wak ta kuantu yu Kòrsou tin den e tim di futbòl di Atletico Flamingo. Nos wak ki informashon nos ta haña. Ai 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 no. Yama nos duna bo score, yama nos duna bo score, nos ta buta bo nomber. No mand'é den app pa mi, mand'é den aire pa mi via di shete uno shete ocho dos shete tres, asin'ei pa nos bai wak kon e score ta bai sali, bo ta gana un galiña pa bo bai tum'el e djasabra. Korektamente, esei ta e wega importante awenochi i laga mi chèk un kosa. Bo si Boneiru ta awenochi? Bosan a chèk e kameranan, bosan a limpia e kameranan wowo, no? Bo a limpia e kameranan wowo? Bo a kabia si awor, no? Anta, p'esei maña bo den un aki banda nan bo di ku mi no molosia bo. Boris, Boris a ta shine e cameranan, el a check e wayanan tur cu nan ta, wayanan tambe ta completo, na ordu, con asina. E trahadornan tambe ta ey, nan a duna ok caba, si. Narrador ta ey, cameramennan tambe ta ey. Feliciano ta bin tras di kanopi. Manera semper Feliciano ta bin den studio tras di e kanopinan den studio aki pa asina nos stream un tremendo transmision awenochi manera semper ku nos a bin ta hasiel e ultimo añanan pa loke ta trata futbol aki na Boneiru. E narashon ku ta zona te den bo kurason tambe. Ta ei a sea ta ken ta ei awe? Ah ok awe ta si ki koucho ta sali ranka sali awe ku e prome fecha di Kaya Kuater komo narador si ki koucho bin ta hasiendo un tremendo trabou pa loke ta trata kampionato e kampionato tambe regular i parti di Kaya Seis. Sigur nos tin ku bisa bo ku si ke Caucho a bin ta desaroyá sigur sigur un di nos gran naradornan ku nos tin awor aki no. Si ke Caucho. Saludo pa si ke Caucho. Nos tin yamada pa duna skor. Te eshonan nos tin ora nos tin un par di minuutnan ta bai yama duna bo skor. Yamada pa den aire. Bon tardi, ku Pacheco. Pacheco! Bon bon, tu kos ta bon? Ay si, nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei. Komo ta mira Flamingo awe? Ah, mira, tur, tur ku Flamingo, kompletamente Flamingo. Tres uno. Tres uno pa Flamingo. Tur dia, mainta anochi mi ta ku Flamingo, kompleto. Esaki ta Pacheco Rafaela. Pacheco Rafaela, tres unu pa Atletico Flamingo. Nos dal un tiki awa, bo tende glu glu glu, ta awa nos ta bebe. Ora bo por yama, tin mas hende ku ke yama, e hendenan ke yama. Fanatiko e Vitesse nan, kon ta? Tio Pepe, bisa algu. Ken mas tin di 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 Vitesse? Nos wak kua yamada mas, minuutnan ta bai shonan. Nos tin un kuantu yamada nos tin i kaba. Nos wak kuantu yamada nos tin, otro yamada ta drenta aki pa nos ta bai duna mas e skornan tambe. Nos wak, si, nos tin yamada, yamada, Elisa tardi bo ta den aire. Si, bon tardi. Bon tardi. Awe nan ta kita e prome halanan di Flamingo. Prome halanan di Flamingo. Kuantu es korta? Ta wòrdu kortá awe. Vitesse dos, Flamingo uno. Vitesse dos, Flamingo uno. Nos ta papiando ku ken? Neymar. Neymar? Si. Neymar, fam, por fabor. Marcera. Neymar Mercera. Ta duna skor di dos pa uno. Mi ta sa ku ta tende ku tin nòmber Neymar na Boneiru. Kuantu yamada nos tin? Nos tin sinku yamada, nos por nos ta wak ku nos por haña sinku yamada mas ku ta bai duna e skor di e wega di awenochi di kaya kuater ku ta ranka sali. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi, Vitesse dos unu. Vitesse dos unu. Nos ta papiando ku ken? Glenda. Ku ken? Glenda. Ah, nos ta papiando ku Glenda Emerenciana. No. E fam. Bernabela. Glenda Bernabela. Glenda Bernabela. Esei ta Glenda Bernabela. E score ta dos uno pa Vitesse. Hende na e Vitesse a drenta den pito aki. Den di dos tempo nan a kuminsá ta kòrta ventaha aki, shownan. Nos tin mas yamada ta drenta, ma ora bai stadion bai wak wega shownan. Bai wak e weganan yena stadion pa bo mira ku bo mes wowonan. Nos tin yamada bo ta den aire. Bon tardi Renny, kon ta bai? Bon. Mi ta bai ku Flamingo tres dos. Flamingo tres dos. Ku ken nos ta papiando? Ku Sita Clarinda. Ku ken? Sita Clarinda. Sita Clarenda, Sita Clarenda. Sa mi sisi no. Bo gusta benia, ayo. Sisi Clarenda ta bai ku Flamingo, ta bai duna su score. Nos tin mas hende ku ke yama. Bo por yama duna, ora bo ta gana un galiña ke men barika ta yen djasabra aki sigur si bo duna e score korekto, òf no Boris? Kon? Duna bo score no, duna bo score, duna bo score. Un empate? Ah, un empate bo ta gana galiña ruman. Asina, shon agora bo sa galiña keda den, nos ta bai kuné pa e próksimo wega tambe. Ku tin. Bon, asina ei nos wak. Tin mas yamada bin? Kuantu yamada nos yega? Ocho nei, no? Nos tin, Boris ta hasiendo administrashon grandi aki. Shete yamada, nos wak e ora, nos tin tres un par di ora, un minüt mas pa bai. Nos por tuma un tres yamada nei. Te ainda na e momentonan aki, si bo tin e skor, bo ta kere ku bo tin e skor korekto dor di wak e den bola di kristal, òf den glas di awa, òf den sigá, den sigaria, unda kaminda bo bai buska e skor pa bo mira, bo por mand'el den aire. Awor aki nos ta tuma bo nòmber i bo por gana un galiña. Un galiña, e famoso galiñanan di tur djasabra mainta den bario di Tera Korai. Sa mesa na unda kaba, no? He men, duna nos bo skor, hòmber, duna nos bo skor. Den deporte internashonal, rumannan, e siman ki ta diferente dje liganan ta kuminsá na Europa ya, ke men e nenan ku ta amante di futbòl tambe. Kon ta ku a Real Madrid p'e aña aki, hòmber? Nan a gana ayera, no? Real Madrid a gana ayera un ken a gana un team swak no un team swak nan a gana di di Austria nan no nan a gana un team di Austria kuater pa nada dos gol di Mbappe un di Rodrigo anto e otro tabata di no Militao aun Militao Militao kaba den dos wega di preparashon despues di su leshon bin bek bon. E tin dos kor kos kontra Leganes tambe el a skor poko di un tiru no di for di den su mitar tereno un distansha basta largu el a skor un gol ei ayer el a skor un gol di kabes anto Mbappe a demostra un nivel di futbol otro di lokual ku nos a mir'é aña pasá den òf e kampeonato pasá den Real Madrid. Tur kos ta kla pa La Liga ranka sali djabièrnè awor tambe. Nan tin par di wega den La Liga ta tuma lugá ta kuminsá djabièrnè ki e promé rònde aya den La Liga. Tur kos ta pa bai wak kon e dos ekiponan di Spaña ku tin mas tantu fanátiko na mundu ku ta Real Madrid i Barcelona. Tur hende ta kla pa bai wak ta kon nan dos ta bai perform E bia aki den e campeonato La Liga di Spaña. Tambe bo tin Premier League tambe ta ranca sali e siman aki cu ta djabierne awor tambe. Liverpool ta sali topa Bournemouth aya na Inglatera. Tambe expectativanan ta hopi grandi pa bay wak con. E Premier League tambe lo bai desaroyá to segun ku e un dje timnan ku nan ta papia masha hopi di dje aya na Inglatera awor aki ku nan ta kere ku ta esun ku lo bai dominá Premier League ta Chelsea. Chelsea ku un kantidat di hungador hoben praktikamente nan tin dos tim ku ta super hoben so ku ta E hungador di mas grandi ku m'a mira tin bintinuebe aña segun mi, sobrá tur ta kore den bintisinku, bintidos, bintiun, dies piku aña ku tur esei. Pero tremendo ekipo Chelsea tin e aña aki den Premier League i tur komentarista ta premirá ku Chelsea sin duda mester por gana e Premier League e aña aki fásilmente riba e otro ekiponan. Pero ya, bala ta rondó, ta ora ku e kosnan kuminsá riba vèlt bo tin ku demostrá ku bo ta superior. Otro di e kampeonatonan ku a kuminsá na Europa mes ta esun ku nos ta forma parti di dje tambe ku ta Eredivisie. A ranka sali for di wikènt pasai. Eredivisie tambe a kuminsá di kaminda ku e ekipo ku a sali demostrá ku e ta pará stabil pa un próksimo temporada di futbòl atrobe ta e ekipo di PSV. PSV a sali bon goleando. Nos wak ta kuantu el a golea djaku seis pa un el a golea ekipo di Sparta di Rotterdam. Bo ta tin tambe NEC a golea Excelsior Excelsior di sinku pa nada. Feyenoord, Feyenoord a dal NAC dos pa nada pero den parti di klasifikashon pa hunga Champions League den e parti di grupo si despues nan ta nan a gana Fenerbahce Dos pa un, pero ultimo y na e di dos wega si nan a bin perdie 5-2 y no a keda Feyenoord nada mas ke tin ku bai hunga Europa League awor. No Champions League pero Europa League. Bo tin Heerenveen a empata ku Volendam, bo tin tambe PEC Zwolle a gana Twente 1-0, AZ Alkmaar a gana Groningen 4-1, Ajax Tambe a sali bon, el a gana Telstar 2-0 y Utrecht a dal Heracles 4-0. Anto esei nifica tambe cu den e parti di Eredivisie bo tin cu e tabla di posicion a pone cu PSV cu su goleada di 6-1 ta domina e tabla cu tres punto. Huntu ku NEC tambe tres punto, Utrecht tres punto, AZ Alkmaar tres punto, Ajax tres punto, Feyenoord tres punto, PEC Zwolle tin tres punto. Despues bo tin kuater ekiponan otro tin un punto, sobrá tur tin sero punto. Esei ta den Eredivisie aya na Hulanda. Interesante e siman ke lo bai ta tambe ku e weganan ta kontinuá. Ku djasabra awor òf for di bisa for di djabièrnè bo tin Telstar ta topa PEC Zwolle, Feyenoord ta topa Excelsior djasabra, NEC kontra Heracles, Groningen kontra Heerenveen, Go Ahead Eagles kontra Ajax, Sparta Rotterdam ta topa Utrecht, Twente kontra PSV, Volendam kontra Alkmaar AZ. i NAC kontra Fortuna Sittard. Esei ta e weganan programá pa Eredivisie aya na Hulanda. Shona, nos no tin mas yamada, nos a keda ku shete yamada, no? Nos shete yamada la nos pasa nan, mi por a pasa riba nan, ta nos sa nòmber di hendenan ku nos pasa riba nan. Te ainda bo tin chèns, bo tin un minüt pa bo yama duna un skor. Nos wak ku bo, mientras tanto nos ta pasa esun. E weganan of e nombernan. Nos tin Danny Yanga a duna e score di dos dos. Empate. Bo tin esun a duna tres un. Ta cual esaki ta? Bo handschrift ta manera di dokter. Oh? Jeffrey. Esun a duna 3-1 pa Flamingo. Jeffrey. Bo ta su fama. Bo ta su fama. Bo tin Signaldo, Rafaela tambe a duna tres dos pa Flamingo. Anto bo tin Pacheco, Rafaela tres un pa Flamingo. Neymar Mercera dos unu pa Vitesse. Bo tin Glenda Bernabela tambe a duna dos unu pa Vitesse. Y Sita Clarenda a duna tres dos pa Flamingo. Kier men si nos wak bon ki denan hendenan ku a yama aki a duna nos mira Flamingo un dos tres kuater hende a duna Flamingo gana anto bo tin un total di dos hende. A duna Vitesse gana, un a duna e wega ta sali empatá. Shownan ku ora bai bishitá Stadion Antonio Trinidad awe nochi. Wega ta kuminsá ocho or, wak pa bo ta ei trempan den stadion pa bai un bon lugá pa bo sinta i disfrutá di e wega djawe nochi kaya kuater ku lo ta ranka sali i sigur lo bai bira sumamente interesante Awe nochi e prome partido y no lubida, no lubida. ku no lubida ku djabièrnè bo tin e di dos wega, e di dos wega ta bai ta entre Real Rincon kontra Independiente. Esei ta e dos weganan ku nos tin e siman aki. Djadumingu tambe tin wega pero esei ta Kopa FFB, esei ta Alipio Gulu kontra Ibis Rose. Nan ta hunga pa Kopa FFB. E wegi tambe ta bai ta interesante, ATC kontra Juventus. I asina despues nos ta abri siman bek ku e weganan di kaya kuater. Nos ta keda te aki te mañan ku Dios kes. Robertse Grupo Boneiru situá riba Kaya Grandi. Nan number di telefòn ta 717 8741. Ta ofresé tur tipo di kopia. Tambe si bo kier traha kualke potrèt bo ke pone riba avir nan ta hasiel e pa bo tambe. I tambe nan ta vergroot bo mapanan di kas i plastifiseer Tur esakinan pa bo. Obersi ta ofresé bo diferente kosnan ku abo mester, ta simplemente bo tin ku pasa serka nan na Kaya Grandi 72 i mira tur e lokualnan ku bo mester i kiko nan ta ofresé bo. Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria number 12. Nan number di telefòn ta 717 6502. Nan ta yuda bo pa bo trese bo karganan for di eksterior dirèkt, for di otro paisnan dirèkt te na Boneiru. Bo no tin ni no di warda ku e karga tin ku pasa na otro pais promé ku e yega Boneiru, pasobra e nan ta regla esakinan hopi zuiver pa bo i bo karga ta yega na tempu tambe. Yama nan libremente na 717 6502. Anto of pasa serka nan na Kaya Industria number 12. Punta Blanco Chicken Farm Punta Blanco Chicken Farm Para ketu laga nos sostene nos productonan local purbando tur otro pero carga esunnan di nos mes manera esun di Punta Blanco Chicken Farm Wing Emerenciana Hendenan di webu, hendenan di galiña, hendenan di gai, ta hendenan di Punta Blanco Chicken Farm. Nan tin tres galiña pa dies dòler so. Para ke di un kaminda bo no ta haña goi, tres galiña pa dies dòler so. Ke menta mas o meno tres punto 33 tres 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 dòler bo ta paga pa un galiña, ke men dies dòler Pa tres galiña. Niun kaminda bo no ta haña kosi, ruman. Niun kaminda. Na Punta Blanco Chicken Farm so so bo ta haña nan. Bo por yama nan na number di telefòn shete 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 sinku òf mihó bisa shete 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 sinkuenta diesdos. Nan ta keda na Punta Blanco number 90. Ayanan bo ta sali kore bai, ora bo bestel bo galiñanan, bo ta bai pariba, anto segun bo ta bai pariba bo ta tende ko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 dek, ta galiña ta buta webu, anto ora bo tende kokoyoko, esei ta e gainan, kumpra nan tambe, pasobra ora bo benta nan den wea, nan ta bira galiña galiña. Ora nos ta trata di, ora ta trata di show di vuurwerk, Para keto amo. Show di vuurwerk. No uno bata ye? Boris, uno bata ye show di vuurwerk? Rey, Rey Firework amo. Rey Firework. Shete ocho sinku nuebe tres sesenta ta su number di telefon. Shete nuebe sinku sero tres setenta. Rey Firework tin e miyon show di vuurwerk pa bo. Bo ta pidi bo, bo ta, bo ta hasi bo pe, komo se, bo ta reserva bo fecha. Kòrda bo tin ku yama Rey shete siman promé si. Entonces bo tin ku bai drecha tur e papelnan, pone tur kon na òrdu, bo mester e parti di safety, e parti di seguridat, mester tuma kontakto ku brandweer, mester tuma kontakto ku polis, mester tuma kontakto ku tur hende pa nan por sa bon ku e show ta den gran forma. Show di Rey Firework. Anto mi ta bisa bo fo'i woki no. Unda ku bo pasa to bo tende wiit boom ta bo mira raket pasa bai den laira ku konei kos ta abri fenera un flor bunita den laira no spanta kere ku ta na medio oriente bo ta no ta na Boneiru bo ta anto ta show di vuurwerk di rey firework bo ta mirando. Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano y tambe Willy, nan ta ofrece bo binticuater ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu servicio pa nan chupa e berput, pa nan chupa bo berput. Ba yene, ba come yene e berput, bo ta yama Flamingo Heavy Equipment mesora nan tey pa chupa bo berput asi el e limpi limpi bashi bashi bon bon pa bo sigui yenele Un bia mas, nan number di telefòn ta 786 25 55, 785 3703 òf 700 6479. Yama Flamingo Heavy Equipment pasobra nan tin otro servisionan ta duna bo tambe. Anto nan tin e servisio di laba bakinan grandi, tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum, truck backhoe, backhoe, Bulldozer, ay e bulldozer bo mester sa bo tin mon di kunuku grandi pa bo rosa, ros'é pa bo planta maishi pasobra temporada di awaseru ta bai yega, un tin un miyon kontratista ku por limpia bo tereno pa bo ku ta Flamingo Heavy Equipment. Anto bo telefòn a daña, pantaya dal abou, kai skeur, Bo no ta mira nada mas, ni un app mas ku ta drenta, ni un kurason mas di e e e baisait nan ta drenta, ke men di bo tin ku hiba bo telefòn na un lugá. E lugá ku ta drecha bo telefòn rápidamente anto ta keda bon bon ta Ifex Technology. Ifex Technology ta keda na Hanchi Ambuana. Den Hanchi Ambuana bo mester a pegá ke lugá, e lugá ku tur hende hòmber ta gusta bai. Einan a pegá e bandanan e ta keda, pero no den e lugá, banda di dje e ta keda. Nan number di telefòn ta 786 33 33. Bo ta haña Sophie òf bo ta haña Diego. Bai bo bo telefòn, nan ta drecha bo iPad pa bo, nan tin diferente asesorio tambe pa telefòn i nan ta e maestronan den e teknologia di telefòn aki tambe. Ifex Technology. Mister Sweeper, oh Mister Sweeper ki ta ofrece bo no machine di bari caya, nan ta bari bo caya asina hacié limpi limpi pa bo. Nan ta limpia sofa, tapijt, stoel, laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud, veld, nan ta onderhoud veldnan di yerba artificial, nan ta limpia bo oficina, para keto amo. Tur e cosnan aki Mister Sweeper ta ofrece bo. Nan tin kap ploeg tambe. Nan ta klap kap bo mata nan den kurai pali sumpiña, pali kui ku nan ku ta krese den banda. Anto tin unu no ku hende nan ta gusta masha. E ta bon remedi pero e ta e nan ta gust'é masha den kurai kas. Te pali nim. Awel nan ta kap e tambe snuye pa bo tambe asina hende nan di Mister Sweeper ta hasi tur esakinan pa bo. Nan tin mashin pa limpia kolk kolkenzuiger. Tambe nan tin nan ta laba bo auto, nan ta bisa limpia auto pero nan ta laba bo auto tambe y nan ta importa diferente productonan diversica. Esey ta Mister Sweeper, nan number di telefon ta shete sero sero, sero nuebe, 53 y bo por pasa cerca nan na Caya Pos di Amor 22 na y nan ta yuda bo rapidamente tambe. Anto nos ke informa bo. Ayera mi a djis dal un buelta banda di Omira nei, mi a bisa nan e nan di ku mi kara kuminsá bira bieu poi paki mi di nan si pasobra Omira ta será, un tin kuminda saludabel e dianan aki, wèl nos ta bai kuminsá kanta bo tur hende para ketu djaluna Omira ta bèk ke kumindanan saludabel pa bo, e kumindanan ku ora bo wak bo kara den spil e siguiente dia bo a bira un dia mas yòn. Peter.